Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapat tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken na sa masugat. Tinapalabas. Huwebes papagayam. Petsa 2 ti mabilang iti bulan ti Hunyo 2022. Edan mi kada kayo ti sabali man na parang ti programa tayo Tinapalabas. Dahil ti bagayam yo ni Robert de la Cruz. Kaduak ni Maki Paulino Agustin ti technical control. Tapno idanon mi ti pakabuklan ti programa tayo Tinapalabas. Awisan na kayo papagayang makadanggay mi tinasod ti nasursurok ni may sa nga oras. Tapnin di man yung talantanin ti sa balipay nga surat nga nakay palaunan ti pakasaritaan ti biyag i-relate nga program. Ipadagit ni Met nga i-follow, i-share, ken kasamitin bueno ti Facebook page tayo. Kagiyim ken kaapsat ken kasapay ti YouTube. Live tayo iti YouTube gagawin. So maawisin na kayo nga dadanggay tayo iti lasud ti maysa ken wenno na nasursurok nga maysa nga oras. Para iti dayto nga malim ti Huwebes Hunyo 2, 2022. Ngayon kasangwanan yung ti rugyan nga ipatangatang dayto surat nga nagatulo iti programa tayo Tinapalabas. Unay kon yung pagyamanan dito sa amin yung ayat nga tumultulong when sponsors tap no may danon ti programa tayo nga Tinapalabas. Thank you very much iti Kalawagan Belisario Farm nga kukwa da Mr. Dado Belisario ken ni Mrs. Jeanette Belisario iti barangay Baresbes Dingra Ilocos Norte. Kastapay nga pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo iti barangay 16 Bacara Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Ma'am Erlinda Perminhood nga taga-barangay Naglikwan iri-ili ti pasukin. Pagyamanan tayo pa ni Hazel de la Cruz Alonzo ije Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Thank you very much ni Carmela Walker nga di San Diego, California. Ni Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Ni Ami Ancheta iti Stockton, California. Mr. Jewel Centellas, iti Maui, Hawaii. Ni Ami Ancheta, iti Stockton, California. Da Chris ken Marisa Shiroma, iti Iba Beach, Hawaii. Thank you very much po iti Metro North Insurance and Surety Agency. Nga mangipaay ka rin kasapulan nyo para iti non-life insurance nga kas iti PPL ken comprehensive ken aminan nga kasapulan para ka iti government projects iti intero pagilian. Serbian na kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency nga masarakan ti opisina na iti Cityland Tower 2 iti Malate, Manila. Kastapay nga pagyamanan tayo ti manager ti Metro North ni Dorothea de la Cruz. Agyaman tayo pa iti CLJ Store nga day di Badak Road iti Ilia San Nicolas, Barangay 22, babaen ka ni Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio. Ken thank you very much kay Barangay Chairman Juji Jimenez
iti Barangay Poblasyon, Burgos, Ilocos Norte. Padaanan ng papagayam, ti parang ibasa tayo, iti deto'y surat nga nakay palaunan, ti pakasaritaan ti biyag. Tampok iti programa tayo, ti napalabas. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Rito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Nga siya minutos kalpasan, ti oras tayo alas 12, dito pagiliante nga Pilipinas. Kaya ito yung kablawan, iti first tuner tayo, iti programa tayo nga tinapanabas. Happy viewing kay ni Daimler Kate. Kastamit din ni Mr. Loreto Tamayo, dita Hawaii. Ni Dorothea de la Cruz, dita Metro Manila, especially dita Parañaque. Ni Mr. Rickmar de la Cruz, ni Abalayan Lando Barot dito Hawaii, ni Bag Rabim dito Hawaii, Abalayan. Thank you iti panagbuyam iti programa tayo tinapalabas. Ni Wilmer Bayudan, kaya kasamit din ni Josephine Gavino. Ito iti first tuner tayo, iti programa tayo nga tinapalabas. Ado nga ruden, ngayon tayo rugyan, ngay basa papagayam, dahil surat nga nakay palaunan, ti pakasaritan, ti biyag. Ngayon patulod, ti may sa pagayam, nga kayat na ti pawagan, iti nagan, nya sarita, iti tangatang. Dahil sa guday, iti surat, ni pagayam tayo sarita, ti napalabas ko, Manong Robert.
Kablawan ka, Manong Robert. Itinaragsak nga oras mo. Tiyakin salon at kumatikan ka na yun ken ka. Tapnon ti kastad da kalat nga masandinaan. Nga taklin, di kidadan tinalidem nga napanabas. Akas kaniya. Jak medlipatan niya kablaawan, di so amin, niya padak nga sumursuro ten iti dito nga barwa programa may titangatan. Kablawak meten, tikadwam iti technical control. Kakadwam nga mangidandanon iti dito nga programa. Sapay ta may kari, tinurnus ko pagsaritaan ti biyag ko. Lupay sa anak ka manurat. Pinilit ko nga linagip. Tinalidem, ano palakas. Tapnon ti kasta may paset ko iti deto yung programa. Kaya di maminsan, sublianak di pagtengken pasamak ti biyag ko. Barbareng may kat ti daginsen. Ken kastamet ten mamimpinsanin nga may patli. Dagiti sana makaayayo a pagtengken pasamak iti biyag ko pagayam ko. When Manong Robert, may sakmet kariri at daan, ti dinto malipatan akalman. Ti kalman nga iti, agdamakit kasla alalya, kaslaan niniwan, nga mang sursurot kanya. Ngembaring iti panagwayaway ko iti tangatang babayan iti programam at tinapalabas. Ket may katdalagen siya. When pagayam ko, dagensen nga padagsen tirik na, buribur ti panunot, ken kastamet ten, bangungot, iti napalabas. Pagayam ko, Robert. Tigiri tao, tikadi tao, ket dakes. Sipo din na yanak. Nainaw ka diti tao, pagayam ko, ket bayat ti maitit king kuana gundaway diti lubong. Isaknap na ti kinadakes. Wenno adda di pasama ka mangguyo diti maysa nga tao. Iri kastakit talantanen na, tidana, nga agturong, iri kunada nga agburburek nga asupre, when numapan iti impyerno, ket madusa. Pagayam ko, idag tawenak, iti sangapulo kitinem. Day di nga tawen ko, ken kinaganos ti bagi ken panunot ka. Dandani na magmagan ti mata. Babaen ti panagarubos di iti lulo. Dandani nagbirri ti barukong ko, gapu di pigsa ti dalugudot ti puso. When? Kabsat nagtao dak iti nanumo, ngem naragsak a pamilya. Adu di mangibagbaga nga nagasatak. Ngamin may saak nga inanak. Responsable ti amak, kastamet din ti inak. Wen kapsat ko. Awan ti pangisukata kiti kina responsable ti amak ken uray ni nanang ko. Nupay nababalaeng ti pagsapulan. Wen no pamataudan da iring kampagbiag. May isang nga karpintero ti amak. Idinto nga ti inak, ket plain housewife nga kunada iti Ingles. Wenno iti balikas tayo ng Ilocano, agtagibalay. Saan nga siyak te
saan niya siya tay top notcher no kasta nga datensa. Nupay kasta saan kong kayat timanglangan. Tapnon ti kasta saan niya dadda nga maudiak. Nagbali na ka na pasnek. Sipud kadda kit elementarya aging gangadda ako ni high school. Nagbalin kami anaragsak. Masansan nga ibagbaga digiti karuba mi. Nagasat ka sa rita. Nagaget ni tatang mo, kastamit din ni nanang mo. Ken makita ngagpimpin na tigdaunay. Laeng, awan ti ading mo, awan man laeng ti kabsat mo. Balasitang kanyem, ag may maysa kalagta nga inanak. Nga maysa nga mangitulunda iti, panakaited da tatang ken ni nanang mo iti, amin na kasapulan. Ken mabalin na naran niya nga masakbayan. Napasnik ka pa iti panagadan mo. Tagibinem deta. Balikas di kiti gagayem ti pamilyami kang runaanan. Kadalulo ken ni Lola. Dagiti naganak iti ama Manong Robert. Masansan pagayam ko nganot sasango kami at talo. Tatang ko ken ni nanang ko. Amuyo tatang, nanang, kan kanayon da nga ibagbaga nga, nakagasgas sa takkanuta, nagagit ti tatang ko, nagagit ti nanang ko, ken makita ti panagpimpin na tegyo. Apay kami ngawan ti ading ko. Ang angaw ko kadakwada no kasta nga agtitipon kami. Nga pasaray, agidugak ken ni nanang, ano saan ni tatang. Ngamin pagayam ko ore no balasita nga ako, nabubuya kami ti telebisyon. Masansan niya, agidugak, wenno agidalak ka dakpan. No saan niya tinak, ti pagtumanak ti lupuna, ni tatang ko. Ket digiti, damdamagit ka dakpan. Hiriday di nga sa lutsud ko, ti amak ti simong ba. Tangarot ti kayat ko idi. Apay nga, saan din nga kayat ni nanang mo ti aganak. Dapat kit, adapay may isa. Kung ko nakidi, hindi nanang mo ti madi. Apay nang, siyempre anak ko, karpintero lain ti amam. Sinsinan inhinyero nga kunada ta, dinamit na iturpos ti porsona nga tinainhinyero. Among bagayat deta kit gapu iti ginarigat ti biag. Sabay sa, idi agaya na yata, dinakmet ten pinaluspusan. Lanokmet nga ituloy idi Uray no narugya akon ti nakitrabaho ka naging construction. Ngayon di naginayan ayatan. Kasla kametla tekkan nga kimpit kanya. Bulon nanto ti aggaragga ket sumbatan ni nana. Hoy Albino ag sarding ka man. Ano nga kaslatek ka ti sarsaritayan. Amanganta si kati kasta. Hindi met aklunek ta ayat mo ket aldaw rabi kamit din yung may jibalay. Ure pay di pay nagsipnget addakan. Agnanay aglutluto akpay lang agap-apo kan. Panangbales ti inak. Umisisem akto kabsat nga mangdingdingeg ti debate. Dagiti naganak kanya. Kang runaan na iti pa nagsalsalida ni tatang. No sublaten ni nanang nga balsen iti sarita. Ngamin kaslag pimpinasig da no sino nga talaga ti patay na patay karakwada idi agaya na yatda. Di na palabas. Namulit yung damabawin pinapalabas sa mangsangal ka masakbayan. Ay di na palabas na nakaibigasan na baligid ng panakapahan. Anang asong kinlidan. Karpintero ko na kiti amak manong ko.
Saan niya basta gagangay nga karpintero? Ngamin nakairugimet iti panagadal na iti kolehiyo. Nakapag first year iti kurso nga kinainhinyero. Civil engineer kano ti arapaap na iti. Nakapag second year ngem iti malpas nan ti first semester iti kina second year saan na nagtuloy. Dahil ket gapu kano iti pinagsakit ni Lolo Simeon na idalit iti sakit. Nabayag ka pa nawen. Nga uri itakabsat ket saan na makatrabaho. Tilaing nga na po kabakit nga ni Lola Lourdes. Timang bibiyag iti apo kalakay. Nga pasaray ikanmet ni tatang. Gaputag ka sidig kami. No at dati, magata nga masida, lutwenin ni nanang ti para kada kami nga 5. Talo kami ti balay ken Dalulo Simeon ken ni Lola Lourdes. Adamit kabsat ti amak ngem ada day ti sabali nga ili gaputa ditoy nga nayasawa da. Wen pagayam ko. So kayarigan na agkakabalay kami. No pay medyo agad dayo basit ti pagtengan mi gaputa adan sa agarop 20 a metros. Ti kadayo ti family house da tatang nga isu ti pagnanaedan ti bakit ken lakay. E di balay mi nga pinatakder ti amak. Saan niya gagangay a karpintero ti amak ngamin ket pinagbalin ti maysa nga inhinyero kas forman. No adu di project sursuren amin ni tatang digitoy nga mapan-inspeken. Kang runaan na iti panangkita na iti spesifikasyon. Wenno pan nakapatungpal di disenyo. Kang runaan naman kadagiti materyales nga maikapet. Wen kabsat. Dayta ti trabaho ti amak. Banag nga maibagak nga napinpintas basit ti biyag na wenno sapul na ngem digiti gagangay a karpintero pagayam ko. Nagtultuloy tinaragsak nga kamaan nga naggapwa wenno nagtauna. Panagkita manung ko may salain ti problema ninanang ko kinitatang ko. Daytaket ammo ngamin ni tatang ti uminom. Namuna tano uminom ket sana kayat ti may sala agerger. 2 agerger. 3 agerger. Aging gana nga tumukno iti tinggit. Ti panagin inom na. Dupay kasta pagayam ko no pay kasano nga bartek ti amak. Jak na puutan niya nagpambar. When yung pambar na ti inom na iti rabi, tapno sana sumrek iti trabaho. E karigatan ket karigatan na latta, ti mapanagtrabaho. Mabalin kong kunakta, saan met nga agbatil ti semento, saan met nga umuli kada iti patakder, wenno balay nga patakderen da. No diket, bambantayan, inspeken na laeng, digiti proyekto, pakairamanen, digiti tao. Agingga nga iti may sa amalem, simmangpet ni tatang nga kasla, madlaw ko nga makapungpungtot. Oh, anayat ti kamirmirdoot mo, sika Albino. Kasangsangpet mo pa'y laeng kasla sa anin nga napintas ti napasungadan mi nga langam. Kuna ni nanang, ni kumpadre Felimar Di man ang kumpadrem nga Felimar. Anayat ti araramiding king ka, di kapidwak nga kumpadrem. Kanayon lang nga isot problema. Diyak mawawatan. Isot ti problema iti maysa ka di patpatakderin mi nga patakder.
Irekreklamo di kiti kakadwa na agtrabaho nga. Nakawanak kanupay, sa nagtrabaho. Ano saan? Ado di kiti dilla-dillawin na iti disenyo. Anya ti maramid ko, formanak laeng. Tungtung palik laeng, ti patpatuldukan niya, tinhinyero nga kontraktor. Tsak maawatan di nga kapidwam. Kumpadrek paymet nga ron ta. Ninong ni Sarita. Sla agilem no apay nga siyak ti talken ni engineer. Tanayo na kasta. Hindi na minsan nagsinungbat kami man Nag-half day. Hindi agsubli sana gununi. Paspasin siya aklang tinak ti salbag ket. Oy, Alvino. Sa mo isarsarak ti bagim iti kasta nga tao. Api nga i-level mo ti panunot mo iti panunot ti kaskeng kuana. No amom nga saan niya nasaya at diliklikam, wano saan? Kasaritam ni engineer, tayakar mo. Inaramid ko idin, inyakar mi. Ngem, Sus Maria Josep, adadakit din nga, kasla, agbabangit nga aso. Inyakar mi tadadayo, angem, maliklikak nga rod, ket mapanak tumit lagta ka dito proyekto. So nga, tsak maawatan di nga kapidwa matalaga. Sobra ti kina ilem na. Anya piti sa pulin na ket nangat nga to nga amang ti susweldo mi keng kuana. Ngem di kinipada na nga trabahador. Amok nga skill di suna nalaing iti biyang ti finishing. Ngem di kinipada na nga dedikasta nga estado ti panagtrabaho. Nangat nga to isuna gabuta kid daw ko kin engineer. Ken inbagbagak pa idi nga. Isu ti katulungak nga agsipot wenno mangkita. Aglalo iti mabalin na panagpukaw di iti materyales. Ang imita kasla di mapmapnek. Kastansa nga talaga ti tao. Di da mapmapnek. Masansanen niya dereklamo ni tatang kada iti trabahador. Kang runaan na iti amak ti bunyag nga ni Ninong Felimar. Ngamin kabsat na ilem kano. Ken kasla apalan na ti talek nga ipapaiking kwa na tinhinyero a kontraktor ken ni tatang. Bagbagaan met ni nanang akanayon nga saan na nga ipatpatas ti panunot na iti maysa nga kas ken ni Ninong Felimar. Gapo iti makunkuna nga kinailem wenno kinaababa ti panagpanpanunot. Idi malpas na nga agsarita ken ni nanang ang kamangkit din ay gumatang iti arak. Minumak man laing ta mailiwliwag ko ti problema kiti DJ nga kumpadrek nga kabagyam. Api nga siyak pala ti mapang gumatang sikan na. Sikan ti papan. Paunay kamit ten bakit siyak pala laing nabannuga kiti trabaho. Si kamit ti uminom. Kuna ni nanang gabuta saan na nga kayat kumanuwin ken mabalin nga aginum manen ti ama. Sa bagay para kanyak manong ko, sobra ti kinalambing ni tatang no kasta nga uminom. Wen no makainom. Adda pwede gidigundaway nga kay kayatak nga sutsutilen wenno dawatan ti kwarta no nakainom ti ama. Agingga nga mudtuyen deti igatang mo tatang tas yak man laingin ti mapan. Tapno malpas man laingin ti panagmirmir doot mo. Maperdi ti kinagwapo ti tatang ko nga. Tatang Alvino no, nakamir doot. Ay, napiyapay ti sika. Sika man lang aro din ti papananak ko. Sige. Gumatang ka ti dete 4 kantos ha. Ken gumatang ka tumeten ti soft drinks yo ken ni nanang mo. Ken gumatang ka ti upat nga empanada. Saggaysa kayo ken ni nanang mo, 2 kanyak. Nagkusit ka nga talaga tatang ah. 2 keng ka saggaysa kami lang ken ni nanang. Siyempre, kanek jemay sa pulutang ko jemay sa. Sige inkan. Kukwakton ti supli tatang ah. Kukwakton. Awan ti dawat-dawatem nga supli. Keep the change. Saan ket di nga give the change? When? Kunak bumurubert ket panay titong ed ti amak. Ngay suntumet ten ti pagdardarasak amapan gumatang iti arak.
iri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day tinda pipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibuk agrik ng angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin tinalalawa nga cottages nga adan pa ti video okay a pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Dagiti ka ililiw aputahe when numakan, intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub, iserbida digiti sumaganad, kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana digito yamakan iti Steps Food Hub, masarakan ti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi kada kayo, tinaanos ngagtagikwa, Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Pagyamanan tiyo pa, digiti sa bali pang sponsors, when no mangtultulong kada tayo, para di pa nakaidanon, ti programa tayo tinapalabas. Thank you very much kani Barangay Chairman Juji Jimenez iti Barangay Poblasyon Burgos, Ilocos Norte. Kastamet na pagyamanak ti CLJ Store nga madasarakan iti Batak Road, Barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte. Babaen kada Mr. Jaime Perdunyo kani Mrs. Celia Perdunyo. Kastapay nga pagyamanan tayo ti Metro North Insurance and Surety Agency. Para kaditi amin na kasapulan iti non-life insurance ken iti comprehensive ken TPL. Amin nga kasapulan apo nga contractors kadagitay projects yo iti entero apagilyan, government projects. Iti entero apagilyan, iserbi kada kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency nga masarakan ti opisina na iti Cityland Tower 2, EJ Malate, Manila. Babaen iti manager Dorocha de la Cruz. Pagyamanak pa iti Mr. Chris C. Roma ken Mrs. Marisa C. Roma iti Iba Beach, Hawaii. Thank you ken ka Mr. Jewel Centillas dita Maui, Hawaii. Pagyamanan tayo ni Mrs. Ami Ancheta nga tagi Stockton, California. Carmela Walker iti San Diego, California. Hazel de la Cruz Alonzo iti Las Vegas, Nevada. Ni Erlinda Fermin Hood nga taga Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Pagyamanan tayo ti Kalawagan, Belisario Farm. Nga kukwa kinamatmatunan da Mr. Dado Belisario, keni Ma'am Janet Belisario, iti Baresbes, Dingras, Ilocos Norte. Digiti viewers tayo ni Eloisa Guerrero, ni Miss B dita Honolulu, Hawaii, Miss B Fiesta, ni Novelin Anacleto di Vidig, Ilocos Norte. Diti ka anakak nga ni Rayland Otleg iti Dingras, Ilocos Norte. Thank you very much. Rayland ni Irene Corpus iti Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much. Imelda Layugan, Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Ni Rodel Agustin, Ejay Maui, Hawaii. Kasinsin, embag nga oras mo. Ken thank you very much. Ni Roden Frialde, Ejay Metro Manila. Ni James Cornelio, dita Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Kaya kay amin na po nga guybuya, iti programa tayo, tinapalabas.
No payam muna ti uminom. Saan naman nakiriri? Saan niya kas kadiri sabsabali nga tilanginom ti mapandasap sa pulit? Uri may isa nga uminom. Makabalinan na. Makaumanay kamin kininana nga kasarsarita wenno rayray awen na. No kasta nga mariknanan ti espiritu ti ara pagayam ko. Ay was no si marunupay nga aldaw Manong Robert. Ada dansan tinagbalin niya talekking kwa na tinhinyero nga amo na. Ngamin payaw awid ng kinitatang ti daan alugan na. Maysa nga pick up. Oh, apig nga yaw awid mo meten ti lugan ni engineer. Saludsud ni nanang. Sumetti ko nana. Usarem nga pag-ground mo kadagiti project aglalo tatakit ada project tayo iti umabagatan iti boundary ti probinsya tayo ken ti sumaro na probinsya ada yu dito nga tarem narigaten no mabayag ka unay ti panang ground mo deta ti balikas na so nga nala ko na namay kumit at makayawid akpay kadagiti mabalintay a pagtungo tigiti retretaso nga tabtablak ken kay kayo kadagiti patakder may kargak dita. Di ada mabalin nyo nga itungo. Paglalo ita nakanginginan ti gas. Kaya LPG. Iso nga okay lang. Ken libre pa ti gas na. Awin angim. Annadam lakay. Amangan mo isuntukit ti pakaalaam no. Pakabasbasulam no. Madadael mo tilugan. Saan net siguro ang madadael? Ken may isa pagmanmanehuin nakmet ti busko no. Ada pa panan me. No masulit ag maneho, siya kunti ag maneho. Kastaya, ay win gayam, kumusta kayong kini kapidwa nga Pelimar? Ti kumpadre man na apal nga kunam. Ano agununi Ngimit ay rumwarak iti malem. Iti dadati lugan, imisem, iti lumuganak. So inismak meta, o ana, makilugang ka kumpadre, idagas kantong, kunakit. Saanin, tagkalugang kami to kadita kurung-kurung ni Ajong kunanamet. Basol ko pa, no di na kahit yung may aglugan. Ngayon kapag tayo misem, sino ba dakmet ti isem na? Kaslawang met ti saksakit tinakim na kanyak. Nasaya at no kasta. Amom kasjeda rin kita. Kasjeda nga sa nga pamilya. Uri ti amana nga kasinsin ni tatang kit. Naiga na agom iti daga. O makita mi di gatangin ta deti disukit. Gaputa banata da kit. Iso ti kang runaan ni agriririri kin kayat na nga maingato ti presyo. Kasi ti ugali da. So nga ni tatang, saan na unay nga paggugusto ti kasinsin na? Manmano nga mapan. Oray di ka pigpigsaan pa ilaing ni tatang. Kinunana. Nagtultuloy, Bumbo Robert, ti saya at wenno saan unay nga marigatan, apa nagbiag na eh. Malagip ko pa'y Bumbo Robert, dedi malem. Malem nga nangitunda, iti pa nang langib ti langit ka na kami. Malem ti Sabado, dedi. Nasapa ni tatang nga simmangpet. Simmarunumet da Ninong Felimar ken ni Uncle Ajong nga nakalugan iti kurong-kurong. Naragsak kami ken ni nana nga nang pasungad kadakwada gaputa. Iti kamaudyanan na, agsaya at bitlayengen datatang ken ni Ninong ko nga Felimar. Wen manong ko. Iti bakas disag ni Ninong Felimar iti kurong-kurong ni Uncle Ajong. Inasitgak ngayon sige daket. Agmano ak Ninong. Nagmano ak. Uy, balasangin ti anak ko ti bunyaga. Mano titawin mo itan. Agsa nga pulo kiti nemak tun Into no umay abulan. So nga, di mo liplipatan ti regalom kanya kwen. Kinunak ngayon niya nga Naggarakgak ni Ninong Felimar ket kastoy ti balikas na. Buen, apay malipata kaya ti regalo kiti kapipintasan nga anak ko ti bunyag.
Saan ko lang nga basta anak ti bunyag, kaanak akpay. Kinunana, sana inaprusan ti ulo nga kasla, kinusukuso na ti buok ko. Sige, mapag-itsayan kit. I-plaster ni uncle mo nga adyong dito ay kurong-kurong na. Tamangan no maatrasan dito napinta sa lugan ni tatang mo. Kinunana sa imisem. Napanak nga rod simre kiti balay. Nadanong ko datatang ken ni nanang ti uneg ti balay. Api nga. Anda da Felimar ken ni adyong. Uminom kam kanu basit. Ado tinasweldo da ta ente ni engineer iti overtime da kaputa ingkamakam iti may nga balay ta sumangpet ti balikbayan niya kim balay. Kahit na nga madalusan na insigida ta agpa-blessing. Ay kastaya. So aginom kay manen. Medyo ingir si ni nanang. Siyempre anala tiragragsak men. Di kami metagsugal. Kang runaan na nga di ka magbabae. Makumanayan ti saggay sa nga asawa me. So nga, uminom kami met basita. Kinunana, aywan gayam. Sarita, ingkaman alan deti supo ti jay likod ti jay lugan. Dimmagas kami tayo kinininong mo ti munamon. Darakkel ang munamon ken presko. Tay suman ti rikadwan ni nanang mo nga pulutan mi kada ninong mo nga Felimar. Kuna ni tatang, dardarasak nga napan iti luar nga ayan ti pick up nga paglugluganan ni tatang. Ado tinasao nga munamon Manong Robert. Kanidadak ti luar nakaplastaren da ninong Felimar ken ni Uncle Adyong iti lamisaan iti luar ti balay mi nga isumet ti masansan nya pagininuman ni tatang. Dagdagusak na rod nga nagsubli ti balay tapno ited ko kininanang ti nga supot amunamon. Madamdamapay Manong Robert narugyanen ti tagay. Narugyanen ti inom. Naragsak da nga agiinom. Buybuyaen mi day kininanang. Oh, kita yung nininong mo kit agbasing-basingin eh. Tapos kasta nga tumakder nga mapanaglingid o misbo kit agbasing-basing. E dinto nga ti amam kit kasla di na pa'y narik na ti ininom na. Nimet adyong kasla nakirugen nga udang nakalablabagan ti rupa na. Kinunan ni nanang nga makaisisen. Ala ni nanang nakauy-uyaw. Kunakmet. Kapulaingin ta saan niya mabartik ni tatang nga makitam. Di kitilaingin na bartik ti. Makitkitam mo uyuyawen. Kitag pa'y sumet. O kitam. Kitam ni ninong mo. Papanagsubli ti tugaw na. Ni palikod na ti nagtugawan na baka numaliad. Netamit adyong agtingig-tingig nga mangpunas-punas iti rupa na. Unam no amuna nga kasla amuna nga nakalablabagan ti rupa na. Oh, naranyag namin ti silaw. So nga, makita ti langada ni tatang mo ket fresh na fresh. Kasla kilawin na muna mo anak ko. Kuna ni nanang, makaamu ka man laingin nanang, nakakatawa ka. Kadwa nga 4 kantos, Manong Robert. Talaga nga napalalon ti Bartek. Napalalon ti Bartek da kang Ronanda ken ni Ninong Felimar ken ni Uncle Adyong. Nakalablabaga ni Uncle Adyong idinto nga sa ano na yan niya mabalbalikas ni Uncle Felimar. Ti balikas na wenno ni Ninong ko, Uncle ko Felimar. Madamdamapay kabsat narugyan ti saan niya nasayaat nga debate. Babaeng ken ni Uncle Felimar. Wenno ni Ninong Felimar. Alvino, kumpadre kayong. Tila babalin nga ibagam to ken ni engineer ta.
Nga tuwan na basit met ti sweldo ka. Siyakmet di may isa kadagiti kangronaan nga para pinis. Kadagiti patpatak di rin tayo nga balay. Ken uri digiti kontrata tayo. Nga agga po kadagiti kontraktor nga inhinyero. Diri subcontract. So nga pagibagamtuman labasit. Amom kayong, kumpadre, saan niya mabalin niya siyak ti kang kanayon na mangyarwa nga na mga anmeta kunain ni engineer nga. Gaputa kayong ka, gaputa na asidig kayo kanyak. Kit uso sarek ti kinaasidig kumit king kwa na. So nga urayin nyo kadilatan, reket saan met nga naimot ni engineer. O kitaan nyo met. Idi malpas tayo DJ balay ni Balikbayan. Ada basit kinita ni engineer. Dua akal di nga sigud ti pinapartina. Nagraragsak tayo. Aglalo kada kayo nga nabati ta imun una akmet din nga nagawin. So nga mabainak kayong mabainak kumpan. Masapul nga urayan tayo nga agdisnudo. Anya pala ti sa pulem ket nangat nga to nga amang ti papay na nga sweldo ken ka. Kumpara ka di padam nga para finishing ka di project. Umubra manen ti kinaimot mo. Kumpadre kayong. Talaga nga sikalat ta ti kayat na ti bumakbak nang. Sikalat ta ti kayat na ti adot karga ti plato na. Saan? Saan ko nga raramidin data? Patas pareho tayo laeng. Agpapada tayo laeng empleyado. Ti laeng siguro pag didiferensyaan tayo, adda ti assignment ko when rule ko asubali iti trabaho. Tiket di ko nam ket managing bubukod ka. Kumpadre kayo. Kunani Ninong Felimar. Saan na nagbuses pa ni tatang? O sige. Ibusen tayo deti inumin tayo ta intay meta na ginana. Agpeso nga Domingo ito nubigat. Aldaw meta para ka di familia tayo. Mapanyo met. I-date digiti kapamilyayo. Ore mapangkailain ka digiti fast food chain when ipasyar digiti anak. Kinuna ni tatang. Simungbat manen ni Uncle Felimar ket medyo sa balit sungbat na. Maramit mo digita kayong kumpadre at adu ti kwartam. Sikati adadda nga may sagsagot ka digiti proyekto ti amo tayo nga engineer. Dayta ka manen kayong. Alalala, ibusin tayon. Adapi saggay sa ating nga tagay siguro. Adjong, tumagay ka. Timagay ti agnagan adjong. Ngem ni Ninong Felimar ket kas lang umisnges-nges. Ken saan nga nasaya at ti panagkikita na ken ti tatang. Bulbulunan ti panagbasing-basing na Manong Robert. Ng karga iti baso ket ni tatang. Inlepas na aminen wenno inkarga na aminen tinagyan iti bute iti baso na. Idi medisuna ti baso nagtimek ni Ninong Felimar. Ket kastoy ti balikas na. Kayong Alvino kumpadre. Alay man DJ tulbek deti pick up da. Buluden mi mamet kini Adjong. Ta ibati milatan deta kurung-kurung na ta umay minto met lay sublino madamdama. Kamila pumasyar dita. Padaasim mi mamet ti aglugan ti pick up ta dila sikat ti agnanaar ka deti logan ni engineer. Kuna ni Uncle Felimar wenno Ninong Felimar. Ay kayong kumpad. Deta nati saan na mabalin. Intalek kanyak ti engineer. Deta nga lugan. Kung napikit di nga, ing-ingutik ka no, ken masapul nga inaldaw nga, padalusak, weno dalusak. Ta, sana kaya ta makita nga dugyo-dugyot dita alugan. No, pagikarkarga ka, digiti retretaso nga lanlandok, kastamit din, digiti kayo. Talaga nga, dalusak nga insigida, no sumang petak, no, adapay oras ko. Saan ko lang nga nadalusan ni tata, naggiinom tayo meten. Balikas ni tatang. Talaga nga sika, urian niya kid daw ko, awal lang nga pulos ti patgam. Kunani, Ninong Felimar, wen manong, bulon na meten ti
kas lang umisngis. Kabsat ko ni matras ni tatang. Anya ti kasta nga ugalim kayong kumpad. Nukit di kasta nga makainom ka, nakakarkarit ka. Ada ka di pa kabalbalinan ti kasta ti estado na ayang nga makikinarit. Nakabarbartek kang kayong kumpad. Saka kumarit nga umisngis-ngis. May isa lang nga kariri makit amangan tama udatal kan. Balikas ni tatang nga kaslamadlaw ko makapungtot. Wen manong ko. Makapungtot ni tatang na madlaw ko. Naguni ni nanang ket kinunana. Agsisina kayon tapno malpas detang ket amangan no sa balipet mapasamak ka na kayo. Simong bat ni Ninong Felimar. May sakamit kapidwa. Kang kanunungam deto'y imot nga asawa managing bubukod. Kinunana. Saan na kasta? Ngem agsasarita kayon to into nubigat, into no awan ti inumyo. Kunati inak. Aging gakabsat nga napaspas dagiti pasamak. Pinidot ni Ninong Felimar ti bute ti 4 kantos. Ket dita nga inlabak na iti rupa ni tatang. Napaikisak kabsat ko. Wen, napaikisak gaputa, napatugaw ni tatang. Ket idi napatugaw, kinugtaran pay laeng ni Uncle Felimar, wenno ni Ninong Felimar. Ket dita nga naudatal. Nagtaray ni nanang nga napan na nga sideg ken ni tatang ken indurun na ni Uncle Felimar wenno Ninong Felimar. Saan niya saan niya imubrat ipigsa ni nanang. Kinugtaran ni Ninong Felimar ni nanang ket naudatal met. Idi sa anunay nga adayo iti nakaudatalan ni tatang. Ngem dita idin niya tumaktak derti amak. Insigida nga inasetgan na tilikod ti pick up. Ket dito'y kabsat nga nagammatan ni tatang ti martilyo nga adda iti toolbox nga itugtugot na no mapanagtrabaho. Dita kabsat nga nasiputak latta ti panang martilyo ni tatang iti rupa ni Ninong Felimar. Ket na minsan lang nga nagdisso ti martilyo, ditan nga naudatal ni Ninong Felimar. Saan pa'y laing nga nepnek ni tatang, ket namin adiw na amin artilyo ti rupa ni Ninong Felimar, uray no naudatalin detoy. Si imatangak. Umasinig di ni Ajong, nga diyakam mo no dangran na ni tatang, wenno anawain na, iti panang marmartilyo na iti rupa, tinadasayen nga Ninong Felimar. Ngemin sango manen wenno, inlayat manen ni tatang ti martilyo ken ni Ajong. Nagatras ni Ajong ket tumaray kuman idi makapagbalik. Ngem kinamat ni tatang ket nakamatan na nga minar ti martilyo ti bukot ni Ajong. Aging gakabsat ko nga nadaleb daytoy ngem saan pay laeng nga nauma ni tatang. Ket idi pan nakadigos ni Ajong iti daradya kun kinabalinan nga kinita pay ti pasamak pagayam ko. Pagyamanan tayo, digiti amin sponsors, when tumultulong ka na tayo, di pa nakaisang bahay, ti programa tayo, Tina Panabas. Pagyamanan tayo, ti Kalawagan, Belisario Farm, babaeng ka na Mr. Dado Belisario, kani Janet Belisario, Eribares Besding Rasilocos Norte. Kastamet din, kani Elis Tamayo, iti barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Erlinda Ferminhu, iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Hazel de la Cruz Alonso, iti Las Vegas, Nevada. Carmela Walker, San Diego, California. Miss B. Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Ami Ancheta, iti Stockton, California. Jewel Centillas, iti Stockton, California. Chris and Marisa Siroma, Iba Beach, Hawaii. Metro North Insurance and Surety Agency, para kaniti kasapulan nyo iti non-life insurance nga kasti comprehensive kan TPL, ken aminan nga kasapulan para iti government projects iti entero apagilian. Serbian na kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency
Masarakan ti opisina na iti Cityland Tower 2, Malate, Manila, babaeng kini Miss Dory de la Cruz. CLJ Store, iti Batak Road, Barangay 22, San Nicolas, Ilocos Norte, babaeng kada Mr. Jaime Perdonio, kini Mrs. Celia Perdonio. Thank you very much pa kini Barangay Chairman Juji Jimenez, iti Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Daytoyen tinurore di agisem kari di daan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Compadre Mike Guillermo kay dating kadwak kay Jay Bumbo padak na nagretiro Jay Bumbo. So thank you very much Compadre Mike Guillermo. Hi kano kay ni Irene Corpus coming from Mike, ni Gretchen Apostol Viloria. Thank you, good afternoon. Boni Simbulan Aga, thank you di pa nagbubuyayo. Ken kastapay ni Evangeline Racatio Ritumban, classmate dita Vegan Ilocos Sur. Thank you very much for watching. Dandani ka may pasyarenin. Dandani ak makadanon dito veganin. So nga isaganam di kita paisagsaganak king kata umay kanto pasyaren classmate. Itugot kunto di kita isabali pa nga classmate ta, di ba? Evangeline Racatio Ritumban dito Vegan Ilocos Sur. Kani Uncle Hajong, intugaw na nga igigim na ti martilyo, indumog na ti rupa na iti daga, isumit idin nga bumangon ni nanang kani dasitgan na ti amak. Pagayam ko, Albino, anya deto yan nga naramit ko. Napapatay mo na kapidwa nga, Felimar ka ni Hajong. Awan ti simngaw balikas kinitatang. Imbasidega kiti ayan ti amak ken tinak nga ginarakot. Siyak tinangakal iti nakair-irot nga pet-pet na. Iriputan ti martilyo. Pagayam ko. Tatang niya deto yan naramid mo. Kabsat sinalabay mi ti amak ket inserrek mi iti balay. Inpatugaw mi. Dara-dara ti barukong naging gana ti buksik na gapo iti panagpuspuswak ti dara. Manipod iti rupa ni Ninong Felimar ken kastamet ten iti bukod ni Uncle Adjo. Imay ti ina ni nanang ani Lola Lourdes ket napalalo ti sangsangit na. Nagikikisi di makita na ti dua bangkay nga nakawarang iti sango ti balay mi. Wen pagaya. Agingga ngayon pudno ni nanang ti pasamak. Madamdama pa'y adon di kiti karuba nga nangaribungbong kada iti dua bangkay. Inrikip mi tiri daw. Inrikip mi tiri daw gabuti ti bilin.
Ti ina ni tatang. Hirikip yu ti ridaw. Amangan ta umay di kiti kakabagyan di kiti dadangrang kit sirken da ti amam kit uluyan da. Dayta tinangitunda ken ni nanang tapno mapan na irikip ti ridaw. Umarimbangaw di kiti tao. Adda di kiti agikis. Adda di kiti maalyaw. Madamdama pa'y kabsat na tugtog ti ridaw. Sino dayta? Balikas ni nanang. Da kami di kiti pulis. Lukatan niyo kumatiri daw ken bilinin niyo ni Albino nga saan niya agaramid ti anyaman na maikontra kada kaming otoridad. Tanod daramiden na nga may kontra kada kami. Saan kami abumde nga mang paltog king kuana. Maure iso ti mangitunde di papatay na. Kuna ti buses manipod tiruan. Nagsiddukirak kabsat ko. Inarakop ko ti amak. Saan? Saan nyo mapapatayin ti amak? Pangaasiyo. Ininot met ngay masideg ni nanang iti mismo nga ridaw. Ininot alinukatan na. Anya nakigtut ko pagayam ko upat a pulis. Tinakapaturong iti paltog. Iti mismo nga ayan me pakairamanan ni Lola. Nagikis ni Lola pakairamanan ni nanang pinagkalma ida digiti pulis. Saan kayo madanagan? Nilayang Albino tirantami. Ken, Albino, saan mo nga gamdeti? Lumabang ka na. Politik, mabalinda ka apaltugan nga ore mangitunday di papatay mo. Duwang nga biyag ti inutang mo. Kuna ti maysa. Ininot nga masidig ti maysa nga napalalo ti irot ti panang mesmes na iti atid duga paltug na. Anak, turong ka na kami ken ni tatang. Gaputar arakupek ti amak. Manong Rubre. Idi makasidig ka na kami inakkalnak ti may sa apulis nga siya arakop iti amak. Di takabsat ngayon palikod da diri ima ni tatang. Ket pinusasanda da ito'y. Sanday mo may lepas ngay basa dito'y surat ni pagayam tayo sarita. And doon bigat ituloy ito ngay basa dito'y nga pagsaritaan ti biag. Dito'y kadin nga mangrugi ti Kalbaryo ti biag ti pamilya ni Sarita. Anyamit yagbali nagasat ti amana nga nakapapatay iti duwa. Ti inana anyan to di aramiden na. Padaanan nyo papagayam, ti sungbat di nga saludsod, iti dito nga pakasaritaan, ti biag, ni pagayam tayo sarita. Dito nga ro din nga, iti sa balipay nga gundaway, rekpan tayo di programa tinapalabas. Dito ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kinadwak ti technical control, ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin ti natalinaay nga malem ti Miyerkules te amin sa pada. Wino malem ti Huwebes te amin sa pada. Agyaman kam tin kay panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.